Sabulan pitung dina sing untuk padidian do padidi di puri. Oh. Yang cuti kan. Cuti. Hei. Sing tahu. Ngelah nak disiplin di nawang. Ngelah nak etika. Moné liuné nak ratu. Dong idang kéné. Mana ida dané genit, dinéné, ada dinéné. Tapi suleh-suleh orang. Saya tuh kéto. Kan harusnya raga ngelah nak disiplin diri, etika, begitu lah, pang raga bisa hormat. Yén genit, tatkala menghadapi orang-orang banyak, harus lengkap banget. Itu tuh, nak. Genit nih. Ayo, kata ya, genit nih. Kija sebenarnya berjalannya. Orang cuti ya bulan pitung dina, 3 bulan sing masih ke puri. Sing taén juga, jang nyén ada cama cakli. Kadang aja terus terang, ci ba mati no. Yén ba mati kan loné baru-baru. Ini rangka, aduh ada di tang anu. Enggak. Mau melinggih aja. Udah patut, udah manidup, udah manidup ke masyarakat Bali ini, keng. Perak. Perak. Pemuda pilihan rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat, menghibur masyarakat Bali pada umumnya. Apa tawang atu? Dasar, dasar. Si manus, nih. Nah, ayah ke kedatuan, sabun Lux nak ini. Buluk piloli sih, aduh. Luk piloli.